Kouma branch sa la? Ale, zot pe trouv mwa la? La, sorry, mo kamera pe bouze. Pe trouv mwa? Bien bon. Bonzour zot tou. Mwa apel Miss Sandra, mo pe ranplas Pis Mimoz. Li gagn sa malad la, malerezman, li pa pou kapav avek nou pandan sa enn semenn ki pe vini la. Wi, non, non, li pa'nn gagn Covid, li non, li gagn sa fer problem lestoma, me sa gastro, gastro, wi, li gagn sa. Wi, be so sezon la. Bon, seki nou pou fer la, bann zanfan, savedir mo pou kriye zot nom enn par enn, parski mo pa konn zot, mwa, mo ranplasan. Savedir mo pou kriye zot nom enn par enn pou sir nou tou la mem la nou kapav koumans klas, korek? Ale, nou koumanse avek Mamzel Bosco, Mamzel Bosco. Met zot nom kouma bizin, met zot vre nom, Mamzel Bosco la, kisannla sa? Miss Jeshna, be met Jeshna, met Mamzel Bosco, kouma pou kone dan rezis pou ekrir Mamzel Bosco? Met zot nom bien. La, Miss Jeshna, anvi alim kamera la? Kouma pou koz ar ou? Alim kamera la, mo gete. Ou anba kwet, Miss Jeshna, kouma pou fer klas koumsa, zanfan anba kwet? Leve, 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 donn. Sa ler ki'nn arive la. Fouet dan inpe sa disan la, apre pou vinn lefwa la. Ale, nou get lot dimoun. Mamzel Zili, Mamzel Zili, bien bon, kamera alime, Mamzel Zili, mo pe trouv zis ou fron, Mamzel Zili. Kouma pou fer klas, mo fer klas ar fron, kouma pou fer sa? Mamzel Zili, bes kamera la, Mamzel, bes ankor, bes ankor, bes. Ou ti pe manze, Mamzel Zili. Ou gagn drwa manze dan mo klas. Mo pa kone si Mamzel Mimoz ki'nn dir ki li pa'nn dir li, Miss Mimoz, me ou gagn drwa manze dan mo klas. Pourvi ou swiv klas la, sa ki linportan, ou swiv mo klas. Apre, kisannla ki ena ankor? Be kisannla sa, le mesan terib la, la? Kisannla sa? La, kouma mo pou kone mwa? Yas. Misie Yas, alim ou kamera, Misie Yas. Misie Yas lor PS4. Misie Yas, enn ler pou rant lor PS4 sa, Misie Yas. Kouma nou pou fer, Misie Yas? Kouma pou fer klas koumsa, Bondie? Non, kan mo'nn signe pou vinn fer profeser, mwa, mo pa ti signe pou enn zafer koumsa, mwa, get sa. Tou dimoun, konbien zelev ena dan zot klas? Konbien ena? 20. 20 zelev. Be 20 zelev, zot tou vinn kot mwa demin. Mo ena ase plas, mo ena gran gran lavarang la, mo ena gran gran lavarang. Apre, dan garaz Zoze laba, kapav mete ankor dimoun. Savedir, vini, vini demin, amenn zot ti sak manze, tousala. Apre, dir zot mama met enn ti kas dite. Wi, sa pou mwa sa, zot kone li. Met ti kas dite, hein? Dir li 250 mem korek. Wi, parski mo bizin tras mo lavi, non. Dir li 250 mem korek, amenn ti kas dite. E la, kouma dir la, nou kapav fer klas bien. E la, mo kapav explik zot bien. La, mem mo telefonn la, pe low la, pe dir mwa batri low, sipa ki zafer. La, mo pou koz ar zot, sipa internet pou koupe, pa kone ki pou arive, ena pou tegn kamera, ena pou dormi, pou kapav trase koumsa, kouma nou pou fer? Non, demin zot vinn kot mwa, 9 er finn arive, hein? Wi, mo res, savedir mo dir zot kot mo reste direkteman, koumsa zot kapav dir zot mama. Mo res Lapwint, savedir mo res Lapwint apre London. Korek? Pwint Sab sa. Lapwint apre London, apre zot vir dan gos. Mwa, sa ariv kot London, telefonn mwa, la zot vir dan gos, la zot vini. Fer mwa kone selman, hein, kouma mo kapav ramas lisien avan, parski lisien la feros, feros sa, lisien vwazin sa, me nou res dan mem lakour. Anfin, enn long palav. Vinn kot mwa demin, parski bien inportan, bien inportan. Zot pa pou kapav aprann koumsa la. Ena fini rant anba kwet, tousala. Pa pou kapav. Korek. Wi, dir zot mama, dir zot mama kontakte mwa, retelefonn mwa lor sa nimero la mem. E la, mo pou donn zot pli boukou detay, kouma dir. Ok, pa bliye 250 roupi. Kas dite sa. Wi, tou dimoun bizin trase dan lavi, non? Wi. Ale, ale zot tou, mo dir zot bel, fer zot lavi, Madam Zili, kontign manze, kontign dormi, kontign zot PS4, kontign fer zot zafer. Demin nou zwenn selman la, hein, demin zafer, lezafer repran. Madam Mimoz, non, mwa. Mo rekta, rekta, mwa, hein. Demin lezafer repran la. E mo amenn lareg, mo bate tou mwa, hein. Fer zot paran kone mo bate tou. Ale. Demin nou zwenn.